bayifunda ilizwi. Since besazi into basenze iphi na incwadi, nabo bayaqhubeka bafunde, so that sithi xa sithetha ingabi ngathi sithetha ngento entsha, siqombulula ilitye. Basiyaqalisile. Basiyaqalisile. Amen. All right. Sizawufundani incwadi yezenzo chapter 14. Nizawukhumbula ku-chapter 13 ukuba ungeli xesha ingasoqalisile ungeli xesha uPawulos bashumayelayo kuze kusindiswe abantu almost itawuni yonke. Ingasoqalisile. Then uthi umsebenzi kaThixo usenzeka kakuhle kangaka kuzothi gqi abantu abarepresenta uSathane ngokwalapha kwi-legs. Anditsho uba amaJuda anguSathane, but kulagini ayesetyenziswa wona nguSathane uchitha umsebenzi kaThixo. Basaqalisile. And then badungadunge yonke loo nto bathi ke bona ke niyabona ke besicinga bafana ngoku besishumayela kumqala. Ingabokuqala bemele abavile ngosindiso qha ke ngoku nithi nina ngale ndlela lenza ngayo anifanelwanga ngosindiso. Basaqalisile apho besisithi ukuba ngabani inyaniso uyayiva endayenza into kuwe uyaqhubeka uthetha uyithethayo inyaniso nayithetha uyithethayo uthi wena ngawe awufanelwanga lo msindiso. And akutsho omnye umntu kutsho wena lo makangutsho kuvakala. Kusaqalisile. Now kukhona iverse eyi-1 endibonayo bakhange siyithethe. Alright, niyakhumbula into yokuba emveni kwangoko ithi iBhayibhile kwaye bathi bahlukuhla okanye ke bethu ndizawuthini bahlomekisa abantu abafazi ababemthanda uThixo. Andilazi igama lesiXhosa liphakethani, ndiba ngalicinga lizitu apha engqondweni. Eli litsho into yokuba baye bathetha kakubi ngabazalwane kwabamama babemthanda uThixo. Bathi babaxhoko. Yho, hayi nento kwasisiXhosa. Baye baxhokona abantu ababethanda uThixo, and that makes us know ukuba uSathane xa efuna ukummosha into eyenziwa nguThixo akasebenzisa abantu abahleli bebona uba bakwicala lakhe ngoba bayoproblem kuye bona. Usebenzisa abababonayo into yokuba bakweli cala lento right emayenzeke, so uatheka phaa kubo. Basaqalisile. Ungabona wari once kaloku ubona into yoba wena akho ngxaki uSathane nayo nawe, it means nihamba niyecaleni eliyi-1. Actually abagilana abantu abayecaleni eliyi-1 ke nikabelelwa ukuze niphile ningqubana noba ungengalo omnye ngapha omnye ngapha. So if we are kwi-direction eyi-1 nguSathane, no problem, anizugilana. Ayiyo nto ebiyenzeka ke loo no one. Bekufanele uSathane asigilana naye imihla ngemihla. Basaqalisile. Adasazi into yoba asikho ecaleni lakhe. Basaqalisile. Niyasivezeni? Right. Now, ithi verse yokugqibela phaya, I think verse 52 andithilanga. Uthi baye ke abafundi bezaliswe uvulu namoya oyingcwele. Uyabaqonda uba uPawulos bashumayelile bamkela abafundi inshumayelo lena ishunyelwayo kubo. Niqaphela loo ndawo? Then okuye besamkela ezi zinto zithethwayo kubo baye besithwani, in fact bamamkela umoya oyingcwele ngexesha besamkela usindiso. Andithi now ke baye begcwaliswa ngumoya oyingcwele nangona uPawulos bexhotshwa njena, kodwa uThixo yena uyaqhubeka ukubagcina ngabani? Umoya oyingcwele.
Kwasoqola isisikele. Yeah, because yabona iBhayibhile xa sithi icebo likaThixo lizawuma. Niyazi ukuthi uthini kakade la vesi. Nake nacinga ngala vesi uba inoba ithetha ukuthini le ithi icebo likaThixo lizawuma. Mamelani kakuhle. La vesi lena ithetha into yoba icebo likaThixo lizawuma. Noba kunye izinto ezizamphikisana nayo. Nanso ke qha into ethethwa yila vesi. Ayikwenye ningaphindi niyicinge ke kuniyayazi. Kwasoqola isisikele. Ithetha uba elikaThixo icebo liyema. Apha oko sifunda lencwadi IZenzo sibone elikaThixo icebo xa uSathana evunga virus lisima. Amen. Kwasoqola isisikele. Amen. Neighbor? Amen. Verse 1 chapter 14. Nale yokuba kuthandazwe ngabantu besithandaze ngabo. Icebo likaThixo ngobomi babo, ngobomi babefamily zabo, ngobomi basemakhaya abo. Lizawuthini? Lizuma kunjalo. Limile. Basoqala isikelela. Why? Because lilizwi elithi ukuba ababini noma abathathu bathe bavumelana ngento ethile ebesube bethanda ukuyicela bayicela kuThixo, uThixo uzawuzenza ntoni yena? Nanso into siyazi. Amen. Verse 1 chapter 14. uPawulos noBarnabas eIkoniyo. Verse 1. Kwathi ke eIkoniyo bangena kunye endlini yesikhulu yamayuda. Bathetha ngokokude kukholwe inkitha enkulu yamayuda kwanamaGrike. Ingosoqola isikelelo. Ukuba bebesela Iconium, bagxothola Iconium. Basezawuphinda baye kwenye town emfitshane. No abapheli mali. Neyibona nje Sankela ifumana lento yokuthi niyoshimela indawo ethile nixoxe. Okanye nithi ningene emzini othile nixoxe. Nikene izimano zonke nithi ke siphindisi banga loka basifuni. Bangapha banganifuni. Kulamzi wonke uqidi. Ayingomzi wokugqibela ukhoyo lokuyoshumayela kuwo. Ukhona omnye ongakhange uthethe kuwo usafuna naloo ndawo nishumayela kuyo noba itawuni noba yintoni ukuba ngabana inifunanga ikhona kaloku le inifunanga niqhubeke kakuyo. Now le nto yosindiso ifuna abantu abangapheli mandla. Amen. Uba abantu be-area ethile abayiva le nto niyithethayo kuthiwe bonke abantu bezinye i-area abazoyiva. Kange kutshiwo. Uba kange kutshiwo qhubeka. Amen. Ilizwi likaThixo lona malithini? Malihambe. Maqhubekeke. Kwaseqala isikelelo. Neyivela? Ile attitude ke leyo yayikhona apha kubazalwane. Uba sixothwe kule ndawo kwathiwa mama uthathwe i-leaders, uthathwe nabafazi abamhloneleyo uThixo. Kwathi masivele sivukelwe kanye abantu bathembakeleyo, no problem. Futhi asizibazonda nabazonda. Esizawumisa intende kwenye indawo. Kwaseqala isikelelo. Amen. Neyivela? So benza loo nto ke ngoku bawufike Iconium baphinda futhi bangena phi kwasesikhungweni samaJuda. Amen. Yankona basesikhungo samaJuda esibahlukumezile bathi siyahamba sishumayela kwabenhlanga futhi bashumayela kwabenhlanga. Qhubeka. Alright. Qhubeka. Yes. Asuka ke wona amayuda angavumiyo ukuba. But even naphaya eIconium uba niyaqaphela ubiwa khona uyatsho into yoba kwasindiswa inkitha yamaJuda nebantoni namaGrike. So baqhubeka abantu uba bathini sindiswa. Niyaqonda uba phaa kuthathwa kuze itawuni yonke benze isidubedube kwenze kwalo msebenzi uThixo befuna ukwenza kungenzeki ngale ndlela befuna ukwenza ngayo. Probably la tawuni yayizawusindiswa yonke ngoba nakuYesu yakhe yenzeka loo nto leyo itawuni yaseSamariya. Yathi sezivile sonke ezi zinto. Bekungenzeki into entsha phansi kwelanga noYesu wakwashumayela babuya itawuni yonke eSamariya. Kwaseqala isikelelo. Kwenzeka loo nto ke ngoku nakubo. Then amaJuda idithi iBhayibhile clearly bavukelwa ngumoya. Ithi ke into uSathane ungumlingi ongathini. Andithi babagxothile Paulos abapostile kulaa ndawo bebeshumayela kuyo. Bafuna ntoni Iconium?
but right bafikile Iconium bangena into neskum kwasindiswa abantu uzawuphinda azogqobana lapha. Akho xesha bebomini bakho uzawuthi hayi ke ndibhuncile halala Sathana ndimohlulile. Ungazi ukuthi kanti ndisukile kwi-step esithile ndamuva ndohlulile njengoba isithulwane esithi ndohlulile kule area. Ayakuthetha into yoba akusiphinda kufike enye into ezohlasela. Singazoqala isikele. Uba wehlule isifo kuzawuza into mhlawumbe ezohlukumeza umsindo wakho. Uyehlule naleyo kuzawuza into ezohlukumeza umsindo wakho. Unaleyo mhlawumbe uyehlule mangathi mhlawumbe uyehlule naleyo kuzawuza into efuna ukwenza disturbance kwifamily yakho njalo njalo. But ukukhumbule lento ungathi kwawude kubelini noba ndawude ndibhabhe kangitsho iBhayibhile ithe singaphezu kwabuhluli okanye kwabanqobi. So uyayazi into yoba nantoni neza kuwe izela ukuze izokwehlulwa nguwe kwenza uba kudunyiswe uThixo ngokwehlula kwakho. Nenve? Yes. Everything that comes, it comes to pass. Nothing comes to stay. Oh, shena ndiyakwazi uthetha isilungu kanti. Nive? Akho iza kuwe izele ukuzihlala. Kodwa yonke eza izele ukuzithini? Idlule. Kwasiqala isikele. Amen. Verse 2. Verse 2. Asuka ke wona amaYuda angavumiyo ukufa ayenza yamini imiphefumulo. Ngamadoda kanjani la enza imiphefumulo? Okay, qhubeka nje. Ayenza yamini imiphefumulo yabenhlanga ngakubo abazalwane. Athini amaJuda enza imiphefumulo yabenhlanga yamibi ngokubhekisele phi? Ngokubhekisela abazalwane. Into igama lento yokwenza imiphefumulo yabantu babe babi imemibi. Ngamanye amazwi ukwenza abantu babonyanye ababantu. Ukwenza abantu bababona ababantu ingayi ngobantu bokwamkela. Yayinto le? Now, ndifuna uqaphele uba kuthiwa ngamaJuda anjani la. NgamaJuda angathena angathena angafuni ukufa. Omnye ke angathi ke angakholwanga kuba akevanga le nshunyayelwayo. In fact ayivile xa wafuna uyamkela. Then ke ngoku akacategorizwa phantsi kwamaJuda angevayo okanye angakholwanga mhlawumbe ngokweversions zeBhayibhile. Nayivale? Ngosoqala isikelelo. Ithi ke ngoku enza ntoni? Enza imiphefumulo yabenhlanga yamibi. Uyabona ngoba targethe phi na? Ngoba nabantu besindiswa kakhulu. Bathe oPawulos besicinga bafana ngoba kubhaliwe abantu awusindiswa kulo maJuda. Besicinga bafana sinyanzelekile ukuba siqale kuni silishumayele kuni ivangeli endleleni. But siyabona into yoba nithi nina ngokungarespondi kule nto siyithethayo aningakusindiswa. So siyahamba siya kwabantoni kwabenhlanga. Ithi iBhayibhile bavuya kabenhlanga babe sebekota ke ngoku besithi sithunyelwa kwabenhlanga ke anyway nalapha eBhayibhileni ikhona ivesi etshoyo. Bavuya benhlanga ke ngokubona balamkela usindiso. Kuseqala isikele. Mamelayo. Wabona uSathane into yoba andiwini ngoba yona nto angayifuniyo ukuba usindiso luye ebantwini. Wabona uba amaJuda ndiyakwazi uwavuselela uba mawangayivalenti. Ndisithi kuchaswa umthetho wabo. Abenhlanga bathi bona asinamthetho ke thina siza kwamkela le nto ithethwayo kuba sivale le nto ithethwayo isenza sense futhi. Ngoba sithina singabenhlanga umokona sifuna into eyenza sense. Njengoba amaJuda njena esithi wona sifuna into esibonisa ummangaliso kuyo. So bathi abenhlanga good. Ngoku uyasicacisela uPawulos uba yonke le nto sindiso ihamba kanjani. Sizawuqhubeka ke thina ke sisindiswe. Wathini umlingo ongaphezulu maJuda yami kwabenhlanga ke. Because ngathi ngabo abasindiswa kakhulu.
nenze imiphefumulo yabo ibe mibi ngokubhekisele kwaba bazalwane. Ngamanye amazwi ibe ngabantu engathi ngasingabamameli. Ngaseqalisikelela. Nyayi? Ngamanye amazwi yile nto ndiqhubeka ithetha. Wehlula into ibe yi-1, uSathane uphinde eze nenye. Eleko sohlula lena uza nesinye istrategy. Kuyafana. Uba usehlulile sokuqala isiguli, uza nesinye acinga bafana naso sidla ngoba nengxaki. Usehlule eso, uza nesinye futhi acinga basinengxaki. Anditsho ukuba ndihleli nilindele izigulo neva. Isehlulile sikho aziba ke Nkosi yami uzawusisa ntoni uyoyika ke ngoku. Uyoyika. Awuniba moya wokoyika. Uyazibona uyoyika. Ungathi utatazela usithi inaba sesiphi ke ngoku esinye sibuyayo. Uyoyika ngoku. Uqaleka isimoya lokoyika. Ngaseqalisikelela. Ukubuyehlule libhere uzayehlula ingonyama. Ubuyehlule ingonyama uzamehlula uGoliath. Intoni kanti ingxaki yakho? Funeka qala uzazi uba umono wakho kunjalo. Nyani? Nyani? Yes. Uzazohlula zonke. Ade naye akwazi into yoba le nto ithi apha kuwe ungumohluli ayodayitile nje. Yinto yiyo. Neyibona ndawo gqwetha? Thini? Wehlula zonke de uyazi nawe lo ukuba le nto ithi umono wakho ngumohluli ayotayitile yakho. Ngoba khona abantu abathi usindiso seliyitayitile ngoku. Neba? So ubumehlula biyotayitile kodwa yinto yiyo. Ubungakubamba njengetayitile uzathi xa kufuneka uhlulile. Ungohluli ngoba kusithi nje netayitile yokwehlula. Mamelani bazalwane, intshinga iyathathwa, iyadifendwa ukuze ingathathwa. Ngaseqalisikelela. Uba uyiboxer uze uwine. Kukho nezinye iboxers ezifuna netayitile uyithathileyo. And zizawuza zizokucela umngeni ngale tayitile. Wena ukuze uhlale uyiphethe itayitile kufuneka uhlale usithini? Usohlula. Ithi ke iBhayibhile nanso ke into esiyo ke thina ke. Ngaseqalisikelela. Nayibale? So ayotayitile egqitha into kumehluli. Right. Nayibale? Verse 3. Balibala ke ngoku ixesha elaneleyo bethetha ngokungafihlisiyo ngenkosi eyalingcinilayo ilizwi lobabalo lwayo inika nokuba kwenzeke imiqondiso nezimanga ngezandla zabo. Now benze ntoni bobona into yokuba iresistance iyakhula apha kweli lizwe in fact kule ndawo yase-Iconium. Ithi iBhayibhile baye bamuva baya kwenye neyibona? Baye bathini khona? Bahlala ixesha elide kule ndawo kwenziwe imiphefumulo yabo yanuka. Benza ntoni? Babona into yoba yiyona ndawo ke le masichophe kuyo le. Iyona ndawo ifuna uThixo le kanye sigqiba kuyo. Ngaseqalisikelela. Zikhona indawo ezizawuthi xa sishumayela kuzo singarespondi. Asizugqitha. Into siyazi uba ilizwi likaThixo likrele likamoya. Zikhona iredio sizawuba ngakuzi banikwa nabaphulaphuli bathi nayazi nodwa lona basikhona okanye sikho sizuthetha. Asizudlula bakhona. Noba bangathethi siyabazi bakhona and bayiva into lithethwayo. Inkosi eqolisikelele. Uba bathule mabathule sizaqhubeka thina sithethe basinike ixesha elimono basithethe. Uba bayathetha thank you siyayiva ke ngoba bayayiva. Uba bathule kwenye bayeke bathule masicishilele nalaxesha
sithetha kwalenyaniso ngalo eli side sithi amen xa kuphela ixesha. Kuseqolisikelele. Sobe sithuliswe ngabo tu. Uyinyani yile bebeyimamela le radio singekathethi ilizwi. Bazayekela ntoni xa sithetha lona? Bazayimamela. Still. Kuseqolisikelele. Nevele today. Nevele today. Nditsho nalapho nishumayela khona emveni kwangoko nibona ingathi abarespondi. Abanigxothi xa bengarespondi. Abarespondeli into yokuba nina seniqhubeke nilishumayela ilizwi eli. Kuseqolisikelele. Uyabona into yokuba mhlawumbe wawunokhawuleza ugqithe kumanzi. Kuseqolisikelele. Wawunosungayazi uba kuma imiphefumulo emininzi uthi kwanayo phaya estable molo wayo. Wathi omnye utata wayeshumayela apha wathi le ndawo ilikhulu. Ingathi indawo lenilifusu lima ngephulo endala kuyo. Ndibona into yoba udescribe indlela ekunzima ngayo ukushumayela kumanzi. Kuseqolisikelele. Uza kunjalo nathi siqale satsho sisike sifike sisikhonzele bemnandi kuthi. Apha ngaphandle singazi noba kumnandi noba kwenzeka ntoni. Either baqale ukunigxoka ngamatye. Kuseqolisikelele. Kanti ixesha elonke kukhona abantu bakaThixo abaphaya. Kuseqolisikelele. Qha yi-resistance kaSatan baze kugqithwe. So zikhona ke indawo sizawufika kunjalo kuzo. But zifune thina ukuba siyazi into yokuba senza le siyenzayo and sizawuchopha. Kanye kule kangeleki ngathi ayivi. Yazi bazalwane, ndingabashumayela abantu babe baninzi esilove bangasindiswa tu. Xa nishumayela amen, amen. Naw uqonda uba tyuba bayasindiswa namhlanje. Amen. Xa usithi mabasindiswe bavele ukufuna into enjalo yemantosini andididufike. Kuseqolisikelele. Ungashumayela ushumayela kodwa iyaqoba uSathane. Namhlanje ndibabona apha ebusweni. Basindisiwe veba. Kuseqolisikelele. Nekabela. But ithi loo nto le ethi makuthiwe kwezo ndawo zishunyayelwa. No. Eyona nto izawusenza uba siyoshumayela apha kuzo kukuba siqinisekile into yoba ilizwi lona lefike. Mamelani bazalwane. Imbewu xa uyityala uyityalela into oyitshula namhlanje? No. Ityala into engakanani? Ezinye 7 days. Andithi? Sikhona eside sithathe nenyanga. Nekala? Sikhona eside singatshuli. Uphinde uyityale kwakhona. Iphinde itshuleke kwenye igini ethe yacinga uba mayitshule kuyo. Nekala? Into esifuneka thina siqiniseke ngayo into yoba sihlwayele imbewu kangangoko sinoyihlwayela. Amen. Xa lifikile ixesha loba mayitshule, izawutshula. Amen. Andithi sithe uba ngumbona 7 days, basingoyithi 7 days. Imini ezimbini kanti uThixo zilingana nantoni? Imini eyi-1. Imini enye ne? Intoni? Ezimbini? Ngangaba amabili ne? Alright, ezi-7. Iyo. Kuseqolisikelele. So lazi biwaka liza ujula nini na. Qha yazi le nto uyaziyo ngokwelizwi. Hlwayela. Kuseqolisikelele. Qhubeka, hlwayela. Masiqhubeke ngenathi. Bachopha kodwa phaya. Baqhubeka, balishumayela ilizwi likaThixo. Nayo ke nantsi indaba endifuna uyiqaphele. Bashumayela ubabalo. Kakhulukazi baneva phaa kuthiwa babeshumayela ntoni? Ubabalo. And ithi iBhayibhile ngobeqhubeka beshumayela ubabalo uThixo wabangqinela ngemimangaliso nemiqondiso andithi eyayisenzeka ngezandla zabo. Kuseqolisikelele. But yintoni eyona nto bebeyishumayela kakhulu kulaa ndawo? Bafokasa kakhulu kubabalo. Bafokasa kakhulu phi? Kule endi kuthiwa igama layo lubabalo. Niyakhumbula mhla sasithetha
nge-ends uba kuba khona eli cala bayena bathi abantu illegalism, that is umthetho, okanye ke noba senze i-ends sathi enye yeyobabalo enye yokholo, okanye sithi lobabalo abanye bathi i-end yomthetho. Niyaqaphela? Ezinto zifuna ukuziswa zidibane ndawonye. Apha kuthiwa bedlile kweli cala lobabalo, ukugxila kwakho kweli cala lobabalo, imimangaliso iyenzeka. Niyaqaphela? Ukugxila kwakho kweli cala lomthetho, i-behavior iyatshintsha. Ngoba kusukuxelela abantu ukuba what is expected ukuba bayenze, njengoba besithi njena ngasemsini. Ukuzithatha izinto zisondeze zombini zidibane, kwenzeka imimangaliso, utshintshe ne-behavior ebantwini. Inkosi eqolisile lenza. Uke wathatha i-one end, uthi ndizawuhamba ngomthetho wodwa, then uzawukhupha umthetho ongenababalo. Abantu bawuva nje, kodwa bangababoni amandla kaThixo, just because elinye icala lisilelisiwe. Ukuhambe ngecala lobabalo kakhulukazi, uzawubona wena kusenzeka izinto, but zakwenziwa ngabantu abangena-behavioral change. Inkosi eqolisile lenza. Ne? Qhubeka ke. Verse 4. Yahlulelana ke inkoliso nomzi, inxenye yanga kumaYuda, inxenye yanga kubapostile. Uyaqonda into yoba ngokweplan yalamayuda angavayo okanye engakholwayo, yayingaske bavele bagxoshwe ngabantu bonke oPawulos apha, ngoba ithi benza into yoba imiphefumlo yabo inuke kwabentlanga. Andithi? Bathini bona ukucounteracta le nto yenziwa ngamayuda? Bavele baqhubeka bathi sizawuhlala sishumayela. Ngela xesha babona into ukuba kaloku kukubhizi, kukho i-friction phakathi kwabo namaJuda angakholwayo. Bona aphushele ecaleni into yoba sifuna nonyanyo ngabantu bonke. Bona baphushele into yoba sizawulenza ilizwi likaThixo laziwe nalapha and sizawuyazisa le nto yoba lobabalo olu lusindisayo. Nayi? Now, okuya kuqhubeka bezondelela beyenza le nto bafanele uba bayenze, ithi iBhayibhile inxenye, that is almost i-half or i-part, yaye yanga kumaJuda, enye inxe yanga kubani? Yanga kubapostile. Yabona uba behlulelwana ngoku? Yile nto befuna ngamayuda ne? Angakholwayo? Ebefuna into yokuba banuke, kungabikho kwantu bamkelayo. Ngoku bakhona abantu abamkelayo kwakule ndaweni. Inkosi eqolisile. It means win-win. It's a win-win ngoku. Inkosi eqolisile. Nabo bayabazuza abantu, namayuda ayabazuza aba balahlekisayo. Inkosi eqolisile. Right. Qhubeka ke. Bathe ke bakubona ukuba abentlanga nabamayuda kunye nabaphathi bawo bangxamele ukubaphatha kakubi, babagilisele ngamatye. Now, amayuda atobona into yoba hey, yinxenye ngoku bayawina aba bantu. Bathi eyona nto eza kuba bhetere, sizamile ukuba sibenze balime imiphefumlo yabo inuke ebantwini. Andithi? Ayenzeka loo nto leyo, sisanqweni babantu bakonyanya. Ayenzeki loo nto leyo. Instance babona uba bayaqhubeka, bayabawinela abantu kulo Yesu bathetha ngayo. Andithi? Futhi bayisuspect okanye bayikhokhela into yokuba bazawuqhubeka abantu idinxa eninzi ibe ngapha ngakubo, bathi masibaxoke ngamatye. Baseqolisile. Kukhona amazinga okuliwa nguSathane. Ngokuye kubona into obomile qha kule nto ume kuyo, kokuye sizisizinge ngaphezulu lokuqala. Amen. Ayonto ke le nto benza abazalwane maboyike le nto inengqondo engangeyebhoko enguSathane. Amen. Kuye esenyukela okanye esenyusa izinga lokukulinga
ngokuye wena uyimela nento uyimeleyo. Yandi? Naw uthi ngoku mababe masivele sibahlukumeza masibavuselele abantu bababethe ngamatye. Yaqonda kamatye kona ke awafuni ingxenye nenye ingxenye. Abantu abayi-10 banganilula nibe right ngamatye. Yaqaphela. Awafuni abantu bangako abatrainwe abayi-10 banganisokolisa ngamatye futhi kuphela. Yaqaphela. So ke ngoku bathi ke ngoku boqonda abazalwane bezise strategy. Kodwa sesiwinile ngoba basindisiwe abantu. Masibalekile. Saqhubeka sibaleka kwesoqala isikele. Nyaqaphela. Niyazi bazalwane sake sabaleka ngapha esivi. Kubantu naye khona ngolo xesha. Ngapha esivi. Hey. Mnyamdoko yaba masicelo yedwa ekhona. Singathi abanye abazalwane babengekho. Siyashumayela ngapha ezantsi. Wabona ngapha sesithuleni. Wayengekho. Kwesoqala isikele. Siyashumayela phaya futhi ke kufike kukhonze kunqule kube mnandi. Hayi ke nyani libeke lizwi ke kwenziwe yonke loo nto leyo ewe qha kubathi ngoba sasive oqala bangakantuki. Bakhe baresista ekusindisweni. Sithi ngexesha ke ngoku kutyiwayo siqhubeke ke ngoku one by one sithetha nabo abantu sibacacisela nezinye izinto. Right, kusekuthi gqi inkosi apaphandle ndive kuthiwe ndiyabizwa. Ifike nenkosi lena ithethe ke sisiwilwili nize ngabuni nathi ndiyicacisele uba sizothini apha sizoshumayela and kwathini. Hayi kodwa kaloku bemele bandixelele hayi shem thina sicele uprincipal wona asicinga bafana ke mhlawumbi naye uyiripotile loo nto. Ajikeleze kule nto ngondibona into yoba kuyabanda phaa. Bajikeleza kule ndawo inye ndibangatsho ukuthi hayi kaloku thina sicelile and asiyazi ke ngoba uba kuthini. Kanti kodwa bemele uba nam ndiye ndaxelela kuba kaloku thina umntu ophethe le ndawo. Yo! Babeli kwethuba ndithi kumntu kube izinto sekwindakezene. Afike usukwini. Aze kwale nto jikelezayo, le nto ijikelezayo. Ngoba unganami ufuna ucaphuka ngoku. Uyaqonda nwazi kaze sike simphathe kancinci. Kake bavele ke ngoku abazalwane bayiqonda uba yinkosi and xa bayayazi uba uthini umcimbi wayo. Is either befuna ukunyotha okanye befuna ukuthwani na. Naw ke ngoku apho ke ngoku izondibhidisa khona kuvela abanye kwabazalwane sihamba nawo bazosixelela ngokuba okay singene ke phakathi. Baye bathina sake samshiya phandle sangena phakathi. Then abaphakathi ke ngoku abazalwane hayi masibeleni sihambe. Kwacaba inani elikhulayo lelithi masihambe. Thina sithi hayi makahlale babandle naye avingqelele. Sihlale thina baphakathi. Sambona ekuseni kuzawuthini. Hayi masambi ngokucawa abantu bawuyika bathi into lo mntu lona uyadubula. Bakwadubula abantu bathi i-spirit sefie ke ngoku sibongame. Babe sebesithi abanye sebefika sebesithi sesicelile nendawo apha kulo mzi lapha kulo manzi lapha kufitshane. Okay. Hayi asezibephula ngoba abazalwana bakuyo abekho kuyo le nto masimresiste umntu. Nyani ke sihambe siqale phasi sivukeke. Sihambe nalo mntu ke angeze uba hayi le nkosi isile umoya kwathini. Sivuke sihambe ndiyaqona ndihambayo uba ndiyahamba kodwa kundiyo. Qha ke funa sivumelane singabazalwane. Nokuyenza into ningavumelani nayiphinda inibethe kwanini. Kuyafuneka kube nemaxesha kucompromiseayo uyivumele ngenxa yesizathu soba abazalwane beyifuna kanjalo. Hayi ke sihambe siyokhonza le ethwalikhulu. Inkosi yaqala isikele. Hayi ke siqhubeke sigqibezele khona inkonzo kube mnandi. Kodwa ngoku bazakhe bafika kabasesivi bafuna uzogeza kwithwalikhulu ngenxa yokucinga bafana. Sibalekise ukugwala pha. Sababetha ke ngabethwalikhulu. Inkosi yaqala isikele. Batsho benika. Inkosi yaqala isikele. Never. All right. So senzithi yinto esiyaziyo le nto yokufika endaweni uxotsho. Le yayisenzeka koPawulos. Kuba khona amaxesha oba nibaleke nimke. Le yayisenzeka ke nalapha. Akho nto intsha phantsi kwelanga. Qhubeka.
verse 6. Bakuqiqa oko bona. Bakuqiqa oko bona. Make sitsho kanjani mhlawumbe? Bakuqiqa oko bona. Basabela emizini yelaseLikawoni, iListra neDerbe nakuloo mimandla. Inkosi eqolisikelele. Now basuka ke ngoku basuka phi eIconium ne? Okanye eIconia, nithi iIconia pondithi. Basuka eIconium babalekela phi eLikawoni. Bebesuka eIconium baya eListra naseDerbe naseLikonia. Okay. Uyazazi ke ezi ndawo babalekela kuzo ukuba ngoku baya kummandla waseGalati. Ezi zizithili zommandla waseGalati. Ngamanye amazwi ubuyaqaphela xa ufunda incwadi yamaGalati ithi kuwo amabandla amaGalati. Amabandla amaGalati enziwe ngamabandla enziwe eListra, eDerbe, eLikonia. Ngamabandla aseGalati lawo bawenza ngeli xesha babeye basuka phaya eIconium beza apha kula mabandla. Ngokushumayela apha batsho bakhupha namabandla aseGalati. Inkosi eqolisikelele. Into endiyithandayo uba babangafika endaweni bafike kusindiswa abantu. Bathi ugqiba kokusindiswa abantu umsebenzi kaThixo ushiyeka wona wenzekile yakho. Ithi iBhayibhile bebenze abentlangu uba imiphefumulo yabo mayinuke kubo. Bathini bona bahlale kule ndawo. Uhlala kwabo kwenzeka ntoni? Inxenye yasindisa. Yayibona? Then bathi ke ngoku xa bebona into yoba at least yenzekile into uThixo ebefuna yenzeke apha, baphuma ke ngoku babalekela kulo mmandla waseGalati. Inkosi eqolisikelele. Nayikabele? Alright, qhubeka. Baye bezishumayela nalapha iindaba ezilungileyo. Bathini? Badicide into yoba ungcono mazivele siyeke lena ngoba isincedisi. Hayi, ithi iBhayibhile babezishumayela nalapha iindaba ezi zilungileyo. Qhubeka. eListra, verse 8. Kwakuhleli ke ndoda ithile eListra, ife iinyawo, isiqhwala kwasesizalweni. Ndiyamthandela 7 ngoba eyona nto asixelelayo into yokuba noba yintoni esihlangabezayo singabazalwane, sizinikile into esiyenzayo sizoqhubeka senza yona. Uyayazi into yoba nangokutshintsha kwethu sithi thina sizakuphila kanje usindiso, akho nto ingenamcelimngeni bazalwane. Kuhlaselwa nale ndlela wena ugqibe into yoba uzawunxiba ngayo, uzawukwenza izinto ngayo, uzawuthetha ngayo, uzawubhiheva ngayo, nawe uyahlaselwa. Basaqolisikelele. Kukho abantu abathe juphu bathi wena why? Nalo why wabo usuka from nothing. Akho nto ingazukulila. Zonke izinto eleke uthatha i-change to the positive direction. Ubiza ukulima. Eleke uguquko usithi ndizakwenza le nto right. Ubiza uthini? Ubiza ukuliwa. Inkosi eqolisikelele. Niyazi le nto ndisithethayo? Eleke inhliziyo yakho isithi uyabona mna ngoku ndigqibile, ndizawukhonza uThixo njengoDaniel. Niyaqaphela? Intoni into ezawulandela? Ukulima. Uba uye wathi kwisigqibo osithathileyo sokukhonza uThixo wafumana into yoba ndipholile ndimnandi kwesi sigqibo, ukwi-direction yomntu ofuna esi sigqibo usithathileyo. Kongendawo. And anizungquzulana ngoba kaloku niye ecaleni elinye. Kwaseqolisikelele. Awungquzulani nomntu oyecaleni elinye naye. Niyabona nje? Verse 8. Kwakuhleli ke indoda ithile eListra, ife iinyawo, isiqhwala kwasesizalweni sonina, ingazange ihambe. So eListra kukhona indoda etheni esisiqhwala, iyazalwa esisiqhwala enjalo, ingazange yathini Nayikabele? Alright, basaqolisikelele. Qhubeka ke sizofana indoda uba yengathini. Verse 9.
yona leyo yayimva uPawulos ethetha. Niyamkhumbula uba njobe imvu uPawulos ethetha njani bethetha ngantoni? Uqhubeka isikakhulukazi ushumela ngantoni uPawulos? Ngoba andithi neyibale ushumayela ngale nto yoba sinikiwe impiliso free of charge khange senzeke qha ifuna thina siyithathe. Sikunikiwe usindiso free of charge, akho nto esiziyenzileyo, akho nto sizawuyenza ukuze silifumane. Ushumayela izinto ezinjalo ngemivumbo kaYesu saphiliswa before sizalwe. So yonke le nto yayisenziwa lobabali. Niyaziqaphela izinto, niyazibona intoba zithetha into emntwini ofuna into. Niyaqaphela ngoku kukhona le ndoda ke ngoku yona yazalwa inje. Abanye mhlawumbi amaJuda ayixelele into yoba wena waqalekiswa usesesizalweni sikamama, ngoba ngalana ayecinga amanye into yokuba xa ngabana umntu ezalwa enengxaki. Laa mbuzo waPetros wawusithi ngopho yena mntu owawenza isono kam, nguye lo unje okanye ngabazali bakhe? Ithetha into yoba yayiyinto generally ekukholelwa kuyo le phaya. Now ufuna kulungiswe ke ngoku ozongxaki into yokuba ukugula kwakho ayikho into yoba waqalekisa. Xa kukhona ufike waxoka apha kuwe wathi wena ngumntwana wokugula, bantwana bokugula balala ngengubhemu ufike wathi ningabantwana bowuthini bokugula abalala ngengubo enjani endala. Sengisithi into yoba ke nawe ubolala ngengubo endala ungathi ngumntwana wokugula, yingubo kudala yabakho. Niyayivana? Now ebekela ushunyayezwa into yokuba mhlawumbi wona and then yena uzawuba lolo athalala oko ngenxa yoba okanye kona abazali bakhe. uPawulos uyafika ke yena ke ngoba kaloku uthi uyabona isigulo nesigulo esifikayo kulo sifike ukuze sizukise uThixo. Uyithatha le nto le ndoda ikhona. Nabani unako ukuphiliswa kuba waphiliswa phambi kobazalwe. Uyithatha le ndoda ikhona lena ikufunayo uphiliswa. Now le ndoda iye imvu uPawulos yemadoda ezinto bezifihlwe phi? No, ngemivumbo kaYesu waphiliswa futhi uphiliswe phambi kobuzalwe. Uzalwe ungenayongo le nto okanye uzalwe unayo. Uzalwe unayo nje uphilisiwe kodwa. Yashekile ubaba lo ngoba elmehlo lami lisho lididizela lapha ndingekazali. Yes, laphiliswa. Kwasekwalisikele. Then lididizelela ntoni? It's because uyazi nyaniso. Uyawuthi uziphume kulonto leyo yale ngxaki unayo. Uqale wazi nyani sithi nyani sikukhulula. Ne? Now le ndoda yazimamela izinto. Siyayazi mosibe enkonzweni sinabantu abamameleyo, sinabantu abajongileyo, sinabangajonganga, nabangamamelanga. Sine-type nge-type njobe nathi njobe sivela apha nje. Bakhona abamameleyo intentively bayivayo le nto ithethwayo. Bakhona abajongileyo into yoba hey ucinga uyazi. Bakhona abathi ndiqhubeka phakathi nendawo bekumnandi ngokubeka umuntu sike simane sishukumisa umzimba. Awunothi wazi uba abantu bacinga ntoni abadlele ngaphansi. Kodwa ke besiyithethele last week into yoba eli xesha lelizwi lelokuba sijonga abantu abaza kuqhubeka. Niyayikaqela? Njengoba olwalo lwenqulo lakha unxulumelwano phakathi kwakho noThixo. Elobungqina ke igame yethu sifunda apha kuwe. Mani bakhuthaze kufanele bazingqi. Kwenze basazi into yoba sihamba nobani.
All right. So, lona ke ngoku hayi kweli cala labantu abamamele beyiva le nto ithethwayo. Naye? Qhubeka. Yona leyo yayimva uPawulos ethetha. Yayimthini? Yayimva. Yayimva manje. Endiyamva lo mntu le ethethayo. Ukuba umntu le ethetha ukuba ndiyayiva manje le ethethayo. Naba bangayaziyo loo nto le baqela ungafika once uthe ithani amen oko amen ke mhlawumbi uyakunceda ukuthi amen lingqine lithembakeleyo ithani amen ukuyiba le nto xa umntu ethetha uba ndiyayiva le nto ethethayo mos ukuyibona leyo uba uqonda bani mani noba uthini azinto engalelo ibe now uyena ke wekweli cala lithi xa uthetha ulizwa khona uba ndiyayiva le into ndiyayiva le nto le because nyani uthixo inoba usebenza kanje uthixo kaloku usaze phambi koba size emhlabeni into yokuba sizazi and nguthixo ovumileyo ukuba ndize emhlabeni. Niyayiunderstand about loo nto bazalwane? Niyayazi into yokuba bakhona abantu ababesilwa nokuze emhlabeni nawe kodwa usimanga abeza bona bafeyila bazawena. Mhlawumbi niyazi le ndithetha yini? Niyayazi uba ngemini ozalwe ngayo kukhona abanye bekumele bazaliwe endaweni yakho abaphaa kwe-1,000 abangakhange bazalwe? Aniyazi, ndiyanixelela ke. Niyazi usukela namhlanje. Wena uvele wangumohluli ngalaa xesha uzalwayo. Wohlule ndithe abangaphezu kwe-1,000 ungazi millions. Kukhona omnye ungafika yena apha emhlabeni akwafika yena ungafika wena. Never today. Never today. Never today. So ungaphinda uthi uyi-mistake ukuzalwa kwakho. Ndiyazi noma ndandingazelwanga yile nto uthixo ayicaphukelayo loo nto leyo. Ndazi noma ndingathi noba ndandike ndangazalwa qha. Oshen noYobu wathi ke ngoxa sephazama wathetha loo mazwi. Iqalekisi mina ndazalwa ngayo. Suka Yobu thula. Uthetha ngawo. Nayikaphala le nto le. Ndiyazi andani le family ndazalelwa kuyo. Ukhohlakele utata le family. Abanye abantwana ngathi bathengele ichips. What? Uthixo akabhudanga nix. Le family uzalelwe kuyo yile kumele uzalelwe kuyo. Ingena chips ikunika nje isonka utye ulale nobusilumele ngamanzi abanye basilumela ngetonobisi okanye ngobisi khula kuloo family yakho. Inkosi okolisikelele. Ayo mistake uba ubekwe kulo mzi ukhulele kuwo. Ayo mistake eyokuba uzalwe wena nothi lowa bekunozalwa endaweni yakho. Asokolisikelele. Akuyo mistake kwa ubushape ngale ndlela ubushape ngayo. Zininzi ndofuna uzazi into yoba aziyo mistake. Amen. Attractive or defensive, fine. Akuyo mistake. Amen. Because you're going to see it. Abanye bethu bagode encumeni bakhona abakule category yamama ngayazi noba kuncenywa kanjani. Because oqolisikeleni abangazusokolisa ngokwenza into abangayaziyo just because abafolish bathole category. But ke manje ndizawuthi mna ingaske ndibe ngubani okwaziyo uba into ndingeyonke. No, ingase ndibe ndim mna. Amen. Because oqolisikeleni. Amen. Never know. Amen. Uzayebe ke lo ngoba uyaqalela uyacacisela into yoba akuyo mistake ukuzalwa kwakho. Uthixo kwaze before uzalwa. Ukuphindise before uzalwa. Ese sigulugula ngaso ngoku wasiphindisa before uzalwa.
le ngxaki unayo ngoku wayisota before uzalo. Amen. Do you know ukuba ingxaki onayo namhlanje uThixo wayeyisote before uzalo? I-provision ye-solution yenziwe